Aqgar laer mawq-awr zanr shar yar khof paf-eu lof-aer, aqgar laer miqzaq zanrpur maqza shar lor jir miqpov maqza lafni aqkar, zaqmiq uqbaw lawr gawqtser dzar shar danq-anr ir nmr maqtser, zaqmiq uqbaw lawr-aq smrmir ir nga keuvni dawqbir dawqghof maqdaef ni laqkhaq caer caer-a daef taef-a. Jircuq ni zaqyo uqbaw lawr-ar jir beu shaqghaq danq-anr ir nmr maqtser, zaqyo uqbaw lawr-aq kuiqma laf nga keuvni-eu aqkar noeq gar tsaq dur gar tsanr jir-awr nae, yawqjeq nav-awq zaqmiq sanr, zaqyo sanr daeyar sanr-eu khaeq sanr ceq nyawq sanr nyawq sor sanr jir-awr nae, aqkar khar noeq-eu lof tsaq khar lof tsanr lof tsanr-anr, guiqlanq uqtav jav laf yur mir jir, yawdzanr uqtav jav laf nyaef tsaq miq-awr nae-eu, jircuq ni yawjeq shar miqza jeq sawq mr-awr nae yawqghaq nav-eu laqkhaq caer caer, zawq jir teq jir-eu tiqjeq noeqkhar maqza ni za teq taef-a. Jircuq ni nga zaq oer jir-eu aqkar laer, ghoermuiq paqbanr lanr lanr-awr, oermuiq paqbanr lanr lanr nae ghoermuiq zaqshir aqkaq kar lor, oermuiq zaqshir aqkaq kar-awr nae, aqkar laer noeq gar tsaq dur gar tsanr jir-awr nae-eu, aqkar laer uqdur pyur naqlaf gaqbaq nga keuvni dawqbir dawqghof maqdov ni-eu, miqmawf yawma mawf nar yawmawf bawrlanr mawf-awr miqmawf jawrzar heuleur caer-awr, yawmawf jawrzar dawqsar khawf-awr nae aqkar, yawqghaq nav-euq laqkhaq caer caer-eu, dawqbir dawqghof maqdov ni-eu, jircuq ni, arkhof lav gar par sheuq-eu lof-aer aqbur aqjir, 26 khof byan-anr laer aer-aq, zaqguq ghaq maqpar ngeur mae. Aqli-aq nar ngaq zaq oer ghaq nar 30 khof khof jeq, arbar nar zaq smr ghaq yawqghaq jawrle dzeur nga le ngae-aq, aer-awq ni zaqguq le laer par aer nga lof. Ngeur baf pov laf-aer ngeur zaqmiq-aq maqsheuq laer, ngeur baf maqpov-awq ni jeq maqnga laer, ngaq ha-euq ngeur baf tiq baf maqjav ni, hawq zaqdaev nar zaqdaev shaqjir laer maqpar aer ma, hawq zaqdaev daev-aer lor bidaef taef ma laer aernaeq ma nga beu. Teumaq yawlaeq yawlaeq li-or laer, zaq laeqhmq bi puq-awr nae ghaq shar laer maqngeur nar, pyur laeqhmq pov nae ghaq maqshar nya laer, pyur-aq armyav ghawq yawlof baw ya laer, aer-awq ni yawqghaq nav narhaq lawq-awr, ngamaf-euq tsawrmawq dawqkawq nar lof-aer, zaq-ar khoer pyur-aq teunav nar maqlaejae, zaq-ar laejae laer maqngeur nar, zaq-anr laqkhaq caer maqngeur nar pyur-aq nae nar nar maqcaer nya, maqjav-awq ni armyav baf-anr nar armyav baf zmq zmq daef nya mae. Khoermyav pyur-aq dzae taq laejae zaq zaqmiq zaq sheuq-awr nae, zaqmiq jir smrmir ir zaqyo jir kuiqma laf-awr nae-eu, yawqha cawq yawqha baw-awr nae zaq bi puq-awr nae zaq laer, yawqha maqpov za nya-awq zaq pov za nya mir nga. Yawqha maqpov jav nya-awq zaq pov jav nya. Jircuq ni laqkhaq caer caer-eu, heu hmq dzaer noeqpyawr nae zanrshar khof baq-eu taf nar, aqma ma zar aqma ma laer, aqda da zar aqda da laer, pyaeq mawr nae dawqdaq daq-eu nyiq pyawq tsov nar smr ter nar laer, nyiq myav tsov nar bymir smr bof haw nae, maqngeur nar, yawluf ngaeq-aer dur myaqdzaeq jawr mae. Haiq heugar aqmuiq muiq heulof janr-awq ni, aqbur zaqguq deuq nar aqli-anr, yawkawr-aer lar nae jawrlar-awq ler laer aer gar dur-eu nga teu aerkhawf ni ghaq, teu ghaq maqza noeqdov-a. Aqbur jir aqcawq byawq gha caer lar nga laer maqza noeqkeuv-a. Aqli jir aqcawq byawq gha caer lar nga laer haq nae ngaeq nga laer-aq, aqyur danqdzaq dzaq-aer nar teu maqle nya. Heu hmq nar, pyurshuir pov nae nuinoeq noeq-eu yawbyawq yawcaer laer aer nga laer-aq, yawqjeq nav zaqmiq zanrshar yawkhof paf-eu taf nar yurdanq dzaqdzaq garkawv-aq, teu maqza noeqdov-a. Yawqha-euq yurdanq yawqha maqzif lar, yawqha yurdanq yawqha maqbaw lar khoerkeuvni, tov lof maqza noeq-a. Tsawrhaq yawdaef daef-aq, teu hmq noeq nar, aqmyan-awq zaqguq geuf nae jawr, yaqmyan-awq ni aqbur-awq zaqguq geuf jawr-eu taf nar, tiqjawr yurdanq maqbaw-ar nya. Aqkaq dawq yawma ma aer le nga lawr lawr. Pyur pov nya deuq nawr aqjox ghawqjanr nya mae. Zaqmiq zaq tiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq smr ghaq ghawqsheuq nya. Aerkhawf ni aqduimaf baqter lav maqngeur nar aqbur nar aqjox ghae-awq ni nyiq ghaq maqsheuq nya jir lof. Baqter lav-awr nar aqbur-eu nyiq ghaq smr ghaq sheuq nya nga. Aqduimaf-euq zanr nar tmr maqjav beu lawr. Aqli sheuq laer ngeur aqbur maqsheuq nya beu. Aer-awq aqbur aqli sheuq-awq yawshaq nga lof nymr-aq, cu maqcu nya beu. Khoermirnae yawqjeq nav nyiq pyawq sov nar smr ter nar nyiq myav sov nar bymir smr bof hawr nae, yawqjeq nav zaq geuf-awr nae, aqmuiq muiq lof-aer, hawqdzaq ya ir ghawrlo, nawbaw law nawlaw ya ir dawrbaw dawrtsaeq lof-aer, tov pyeuf-aer nae tov caer gha caer ngar maqdaef nya. Aqbur aqli-awr lawr yawqghaq nav-awq, yawqjeq nav-awq, yamr ma lo dawqpaeq bae taef maqngeur, zanrshar ma lo dawqpaeq bae nar, yircu ni lanrmaq shar nar zaqlaer shar, uqmaq tsov nar caer laer tsov-eu lof-aer, yircu ni zanrshar nuirtav nar guiqlanq nuirtav lar jir-awr, zanrshar nuirlov lar nar guiqlanq nuirlov lar shir-awr nae aqkar noeq gar tsaq dzeur dzeur gar tsanr jir-awr, bawmir bi lanqler zanrmir bi tsaer ler nae yawqghaq nav-awq, dzawqgeu aqyuif dzawq jir nar ngar bi sar deuq nya nyir jir nar ngar bi tmq-awr, aqma aqda jir yuf bi sar jawr bi tmq-awr nae yawqjeq nav-awq, yurdanq danqdzaq laqkhaq caer caer, aer bi danq dzaq davle ma haeq ngaq-eu, zaq oe hawr nae zaqma jircuq ni zanrshar-euq-aq, lof-aer khar noeq-eu lof tsaq khar dur lof tsaq ma heu nar nya taf nar haeq-aer, aqcawq miqdav daq ma-aer, miqtsoeq nuirtseuv dm jawr ghaq bi nyae lawr. Aernar byaeq la byaeq la byawq-aer-eu de aerkhawf ni ghaq jawr bif nya nga laer minaeq lawq. Teulof-aer deuq-ar lor zaqguq deuq-aer jawr nav-eu ma-anr mir-a ler. Shaqjir-awr baba laer mawr nar, tsawr maqmawr nar maqnoeq dov laer nmr-aer le. Maqsar lor. Aqyawf tiqghaq ghae beu. Lawr. Or.